Pvwadjo udjiri muhima harumwa yentsi, edja pvanu pvoka pvarumwa mndru yatsidjo diwaza haka kende. Hele dzina lahe Shababi Mkombozi, ho pvirilizi wahe mdzadze Mwandze Rumbi. Ngaridjilao ze famiyi za Amina Mbaye ho mdjini Ipvembeni harumwa ye Mbude, mhono wa tanga rambe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sawa ne zadjiri Seleani. Kabla raha ze tabhithi zedja tsatsaulwa ne ze mbawa za hifadhwi na sharia na mahakama, mndru wa madami nakane nguo ya kitrangazadji, mi tsidji utekeleza kalima la mtsatsauo, raha ye procureur, raha e makomiseri ne makomanda wedja rongowa. Tsina udjuwa mbenge ntsina ye nguo ya kitrangazadji, nitrendeye zanketi, nitrendeye ye procureur, tsina udjuwa nrezone kibangwe, hauka inu aferi wala wa roho, rangu eza Seleani, rangu udja ezadjiri ho mdjini Ipvembeni, e haze yahatru, hele dzina lahe ze dhwamana nilo nizo, no wandru niwamilikishao, ro walo hunu, ro walo pvondze, nano wazee wahangu wanzingiza, ikao mi wadhukuru pvanu, ne makonseye wahangu wanikonseye uka, pvanu ndo mba pvanu pvwa urongowa, bo Abdallah Abdou Hassan, pvanu tsi pvanu pvo ruma mndru, utsilemewe na mdzohi. Avec les doubles remises Poltron et Sofa, vous pouvez gagner en beauté. Et nous ne parlons pas que du salon. 50. Ndiyo, hena udjo ufanya hasedi ye bwana, ye Mkomori arurumha waye, lazima rimfélicite. Epvenge ledjera la Mbadjini, mwadjuha, mwandziha ze pare ne ze mpado siku wa djana, ngarimshukuriyani, ngarimnikaweni djuhudi, ngarimnikaweni twamaya, na umwabenu ka marahaba mendji, haukaya mndru ngwelewo ukaya, e raiya Mkomori waye, kabula ya udjisiwa, ngudjihisiye nafsi moya, ngarimboshelaweni marahaba. Riboshele marahaba, o wandru wakwandziha ze mpado, ne mapano, harumwa wo mdji wa yezi wa Moroni, o usiku wa djana mshelwa wa ntasi, haukaya ngasina pvandza djindji, Kiki harenge Moroni hayirende teya. Azali halele sokaya ye Moroni, yinu Moroni yahahe, ngudjo djuwa ezo afanyao. Siri wambiyo ukaya, étape ya mwando, ndo utowa wo uhara. Étape ya pvili, ndo mdjitamka. Étape ya raru, nde raiya yawoneso utukivu wahahe. Leo kapvatsi mndru akafikiri uka o mdji wa yezi, ngodjo undjilwa, ba hudje wandzihwa. Yapvo mndru nguyelewo ukaya wola raiya hesa nge tayari ya ugabili emihima yaho ukombozi wa leo na maudu. Yapvo ngariwasheleo marahaba nyi wandru wahe kapitali ya Moroni. Wo mwaniso djitamka pvatsina ukaya mdja msindihwa, hau mdja mulwa, mfanye ze ndrongoo izo, hau mdja mfwarilwa. Sha hwandru hodjo hapvo tasi wondru ze mpado zandzihwa ne mapano. Yapvo, ngamwambani ukaya eka ngwafinaliza wo bwana, ndo kadofanya publicité mbo kana mwandzihe. E raiya waye, ketsu bidi ndo trinwa publicité. Nadjiwoneso ka mimi ngami wofanya ze ndrongoo zinu, raha nedjambilwa. Hauka pvanu hena raiya ngena haki yawonese utukivu, omba pvanu aliyo. Apvo ezadjiri djana Mbadjini, zadjiri juzi Hambu, zadja zadjiri leo Moroni tsena, zarudi zadjiri leo Mitsamihuli mdjini. Wandru wadjuho mdjini Mitsamihuli wondru ze mpado zandzihwa, ezindo zandzihwa, ze place publique zandzihwa. Dégage Azali, dégage Azali, dégage Azali, ba ngaridjo kombowa entsi yahatru. Yapvo ngariwasheleo marahaba tsena wo mdji wa Mitsamihuli mdjini, hauka rimwambani ukaya, pvanu ngedjo dwenda ha étape, e maraiya ngwadjo ndo djila mwa ha étape. Baho wakati wahe yegwa ya uréclamer entsi, iyo kapvatsi mndru djo hisi, hauka risariwa selula mwezi, ye mezi ya mwiso ya ufinalize mbwana, yo nde mana uka apvaha lazima ze shukra. Na apvo kapvatsi mndru yarenga média, yamba ukana mwandzihe, hauka pvala eka mndru afanya pvapva, apvo mndru ngwa utsaho bese zitsifanyishihe. Sha leo zifanyishihao ko mndru djuo. Wandza tukufu wahe ye Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saa 4 na dakika 22. Wakati kawaida ikao si uhundrana ha uwadzima ili utanabahisha mbapvi djumwa ezidjiriyo harimwa yentsi yahatru nana wadjau. Afwan, reshelezane mbapvi djumwa yezidjiriyo harimwa ye makati ya mwiso yanu. Leo inu ritamani apvo nge reshelezane mbapvi djumwa yeze mada hau rambe djumwa omuhima ikao ndo wahundra ye mudiri jimla wahe Facebook FM ikao rais wahe Shababi Mkombozi Abdallah Abdou Hassan. Yadjikubalia parwa agwa hau rambe pvo wandru wadjina ikao wo kwandza wamnike le dzina la Mbaba Daria. Ngaridjuwa kana hisa ngasina takriban mfumo na usiku hau rambe ntsihu nane, randzi Abdallah Abdou Hassan hatrilwa ho mihononi mwe gendarmerie wadjau hadungana na tengwe djindji haukana ikaramba hatrilwa mihononi mwa gendarmerie yapvo bila shaka hadungana na mdzadze Sabukia wahe mdzadze Mwendza Irumbi, hadungana wadjau na Zainuddin Mamru wahe Shababi Mkombozi wa daula ya haki, hadungana wadjau na Sakani, Sakani ikao osiku wa leo inu hachililiwa harimwa contrôle judiciaire, sha wadjau ngapvo Muhammad Mwinyi, mkalimani wahe Shababi Mkombozi, ngapvo wadjau Saleh Asumani, nana wandru wendji ikao wahe Shababi Mkombozi ikao ndo wafungwa. Suala apvo nge randza ridjuzise osiku wa leo inu. Nge lazimu wo ridiwaze Abdallah Abdou Hassan, dje namna ikao ridiwaza Sambi na Docteur Abdou Salami Abdou wahe lesiwa la Ndzuwani. Ndrongoo ikao, ndrongoo ikao ngasababishao ridjuzise haukana inde système yahe ye sirikali ikao wo handzo yirumia. Hausi wa Komori, si handzo diwaza haraka. Si uona hama e bwana harusi yo ukaya sha ndo wakati ula waheze ngoma. Hama wandru wendji wazamba, hama si wa Komori, sina ye huba ya handza rishiye kapvwahabiliwa mashuhuli. Hama si wa Komori, sina ye huba ya handza rienshi yeze ngoma. Sina ye huba ya handza ridotukuza ula mdru ikao ndo djoka ulisa wandru, hau ndo djoka utsongeza wandru wataruhe, watsilawe. Sha haina wakati ikao ye shuhuli hisa, hama ula bwana harusi yotsorendeha mdru tsi hindru. Sine mazoea ukana, si wamba ukana yeze dépenses zahe shuhuli. Hata wala wandru wa fami ikao ndo wakoutsanganyiha harimwa wakati wahe shuhuli, wakouraze ndrazi ne mashawiri harimwa wakati wahe mashuhuli, wakourenga haina shiko ula pvondze shidja. Owandru wala eke shuhuli hisa, ye mfumbili mwana twa dahoni, hau ye mfumbili yahe keso, hama wandru wala wo kwapviri o dahoni, hau mdru kawaono, ili watsidjodja wauzisiwa ya ukana pvanu ngapvo dene fulani, hau pvanu ngapvo tabu fulani, hau pvanu ridjo handza ndrongoo fulani. Hama wakati ila, yeze ajali zahe shuhuli ila, hau ye emalene yahe shuhuli, yeze dépenses zahe shuhuli, zo wililiya ye mwinyi shuhuli waye tsi. Ni kariba nde mwinyi shuhuli, wo nde mbaba yazaye mwana, ne mdzadze yazaye mwana, ne mwana waye ikao ndo yakaulolwa. Ba hata ula mdrumme mdahoni, yalola ho dahoni, hama yeze dépenses zila, ye kaziri kwa dzitso, sha zo ubakisha ne mwinyi owana. Inde mana ikao ngarandzao riuzise bandia Abdallah Abdou Hassan, yadjikubalia paro agwa, harashemeza, hashemeleziza wa Komori, hariledji, hadjitowa fidiya hasibabu ndo wa Komori, wa Komori wendji baadhwi yahao rika waishiya, wakahamba ukana nge lazimu wa Abdallah yatrende, wandru wakahamba ukana ngalindao Abdallah yatrende, wandru wakahamba ukana ngalindao ye daula ya haki itrende. Sha hunu riono ya ukana hama ye daula ya haki, warengwa mdzima ha mdzima hata hama wandru wakaulinda. Abdallah hazingarwa, hata mpaka ndapvasa inu, karitsuishiya mba mndru itsoko yontsi. Randzi mndru wa siasa, hudja hata ela makungumanyo yahao, ya ye daula ya haki, leo inu riono, wandru wa ye daula ya haki wazingarwa, inde mana ikao, randza djuzisi. Eba pvanu nge lazimu, ridiwaze, Abdallah Abdou Hassan adjikubalia paro agwa, dje namna radiwaza Sambi. Dje namna Salami yadiwaziwa. Eba pvanu nge bidiyo wandru wa CD, zila ikao ndo sirikali wakahandza. Rais Colonel Azali Assoumani yakauzandza. Yakahandza yarenge Said Abdallah yambe mfiya. Ili yarehushi, ili yazine bora. Dje namna yarenga Sambi yambe mfiya, rilo na maha miraru. Walo djumwa uzina no Sakariha. Hau wadjuwa ya ukana kapvatsi mndru wa tambisho. Dje namna yarenga Salami yambe mfiya. Dje namna yarenga Muhammad Mwinyi, Muhammad Mwana, no wandru wadjina ya wamba mfiya. Ye maudu. Ye confiance, mwana mkomori, yadjoka udjitolea, hasibabu le ntsi yahe, hau yadjoka udjitoa fidiya, hasibabu le ntsi yahe, eko warende wao, kwatsudjuwa izo watsashiwao hindri. Hali pvanu ngarumiyao le kalima la shingazidja lamba ukana fadhula za mpundra masuzi. Eba eka leo, eka ye mrendewa katsina shukura na himda. Eka ye mrendewa katsina shukura. Eka ye mtsashiwa katsina shukura na himda. Eba yapvo ye mtsaha. Ye mtsaha ngena adjiri, ngena fadhila. Eba yapvo ye mtsaha, ngiyo muhimu ya ukana mndru yende yatsahe, hau yatsashiye mndru ikao, hata ula umtsashiyao, katsu zinika thamani. Nde mana, wangalizi watukufu wa Facebook FM. Ketsu lazimu Abdallah Abdou Hassan yadiwaziwa, ketsu lazimu Abdallah Abdou Hassan yadjikubali yaparo agwa. Haina mwana mkomori ikao hakana huma na huruma, ketsu lazimu agwa yasacrifielwa. Wanu ngwadjo djuwa helewa ya ukana mkinishiha, karidjamba ndizo, mkinishiha ike rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, esha mfunga, baadhwi ya wanu ngwadjo towa namna zindru wadjina, yambe ukana wahali mali za sirikali, wahadhulumu e daula, wahidi mali za citoyenneté économique. Hama nde namna sirikali warenga le suala ilo walirumiao, baadhwi ya wanu. Baadhwi ya wanu ngwadjo amba ukana leo Mamadou hafungwa, wo haidi mali za sirikali, wo hambwa djau, dje namna wandru wazambao. Ele ule suala, wandru wadjo uka udjikontente djumwa wo mgamatilwa, wo mbalwa mfilwa wa Abdallah Abdou Hassan yadjikubali yaparo agwa hindri. Ele wo wandru wamba ukana hafanya ndro pvo yarengwa, hafanya ndro pvo yafungwa, wo wandru wadjikontente wo pvo agwa yafungwa. Ewa wo ze raisonnement zahao, watsongezao, leo wadjibiwa ba Abdallah agwa hafungwa, ba za bari, ndapvo yamba ukana la, tsi djau. Ndapvo yamba ukana eze mali zahatru zitsidhulumiwa, zitsirengwa. Ndapvo yamba ukana ye daula yahatru na ikane sharia. Ndapvo yamba ukana ye mwana mkomori nakane, yakane ye sharafa shahe. Ndapvo yamba ukana wana wa Komori nwatsitsotolwa muhazini djau. Basi hama wandru watsona hindru. Ndapvo yamba ukana ye ntsi yahatru narinikiwe sharafa sha ntsi yahatru. Ndapvo yamba ukana nyi wandru mlao ze mali za ntsi yahatru, nyi wandru mdhulumu ye ntsi yahatru, na mdo hula no djuwa, sha mtsile na dharau. Ilo ndele kalima leo mwana mkomori, shababi mkomori, ikao nguwono ezidjiriyo, utsuka katsu amini ya ukana ngapvwadjiri ofisi difu harumwa entsi yahatru. Yamba ukana kayiri pvo yafungwa, ba haka udéranger, haka udéranger ba za bari, ndapvo yamba yo za kweli. Na hundra ambilwa ya ukana kula lhaki, wala ukana mura. Hundra ambilwa ya ukana haina mndru fukara kopwa mila, ngelazimu wo mndru yambe ze kweli, ye raisi wahe daula waye. Hazamba ndro juzi ya ukana, eka mndru nguono ndrongoo zendao nayi, mndru nazambe ho ulime, nazirekebishe ho muhono, yazirekebishe ho ulime, eka katsushindo zirekebisha ho ulime, yazirekebishe he roho. Abdallah Abdou Hassan hakauzamba, baanda kadjaka uzirekebisha ho muhono, sha hakauzamba he roho. Nde mana ikao baadhwi ya wandru leo watamani hama bese yende shivani. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ye mwananyasi yaripara, hama haka udunga ya internet, ye mawasiliano ya roha. Inde mana ikao wa Komori, leo ritsauwa leo. Ritsauwa leo, rishiliye wandru ikao ndo washanteo ye victoire, randzi Abdallah Abdou Hassan yagamatilwa. Wamba ukana Abdallah Abdou Hassan hahomo zingarwa. Eba wandru wanu ngwadjuwao izo wambao. Wandru wanu ngwadjuwao ye mbwana ikao Abdallah hakahuiwania. Leo inu ngwadjo djwambe ukana Ngapvo baadhwi ya wandru ngwambao ya ukana Abdallah hatrahi owa Komori. Ye hatrahi wa Komori harumwa suala hindri ni, eze ndrongoo Abdallah kanazo, hata baadhwi ya wandru wambao ukana Abdallah hatrahi owa Komori hindri. Ye yafanya djizo Abdallah yafanya. Ndo. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô? Allô? Naam. Ngodjo ziya ye internet, udunge telefoni basi. Wandru ikao ngamparao, hana mndru udjo para. Allô? Allô? Naam, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngasi ndasi na ndo bikozi. Tangina ngina a Papa Chenko hunu Montreuil. Papa Chenko, ngudjo releze fikira yaho djumwa meda ya rehantsi pvanu. Ngelazimu riduwaze Abdallah Agwa dje namna ikao riduwaza Sambi na Docteur Salami. Hau ngelazimu Abdallah Agwa yalipvwa izo ikao ndo yapatsa. E Kur'ani irambiya ukana, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Ye Abdallah Agwa hapasiwa lipvwa hindri ni no wa Komori, huliho izo akahamba ne zembwana akauzamba, hakautsashiya ndjema ndruvu owa Komori. Ngelazimu yalipvwa zinu, hau halazimu zilipvwa zindru djina. Marahaba, mwanama mtrangazadji, izo ndjo trende nambe, ngamsikiniwe mwananyasi Abdallah. Hauka Abdallah, ehe pviri wonao ezapvira piya, Abdallah hakauwaniya daria mwana hahe yamzaya. Sha Abdallah kadja kauwaniya owandru zihwi ziraru wanazidjana wasoma watolwa muhazini. Abdallah kadja kahaniya ematajiri wafaitiha leo. Abdallah kadja kahaniya owa Komori watabihao leo he maesha madziro yaliyo harumwa yentsi. Sha Abdallah hakaudjiwaniya, hakauwaniya daria ehe pviri wonao enamna ye Komori ya mrenga leo. Hatafsiri? Apvo nge apvo, hatafsiri. Hatafsiri hindri? Hatafsiri ya ukaya Abdallah mbwana yahahe yayandisa. Hauwana, hauonesa ze juhudi zahahe. Abdallah tsi mndru wo pvitsa ntsihu mbili, raha owa Komori wedja djuha, wadjuwa enamna waonese dunia esheo sha Abdallah, ne jitihadi ya Abdallah, ne zembwana za Abdallah. Iyo nde maana ntekelezao enamna iyo ukaya Abdallah ho, heze janibu piya za zilo Komori yakauziwaniya, kapvatsi janibu yashukuriya omwendo wa Abdallah, au ze pirizo Abdallah yatilwa, au ze mbiliyo Abdallah yafanyiwa, hasibabu ndo wa Komori, ikao ngwawaenshiyo Komori. Sisi rilo hunu, wadjau, e alama ya udjuwa leo ne seheli inu, sha, beishwa ngiyo na funvu, sha ketsuonesa ila mbwana eheli, si wendji, au leo no wendji wakaufikiri, umwiso wa Abdallah. Apvo nge apvo mimi, eroho ya tabiha, weyaka Abdallah, halehwa dja ntsambu, hata pvatsi ngwa djando hatilwa, hata wakati eyamtriya ho djandoni, yadjo udjiliwa yamtowe ho djandoni mwanama Badrudini. Iyo nde namna ikao ndo nionao hosoni mwa si wa Komori, na Abdallah opvahanu ikao ndo yawaswili leo. Papa Chenko, ndrongoo hindri ni ulawana neza hundra wandru wanu. Riwono eza hundra Sambi, riwono eza hundra Salami, ngedjo kiri rambiya ukana Sambi na Salami hau Mamadu, wala wandru wa sirikali, djapvo kanga pvo baadhwi ya wandru wadjinikao ya ukana wala wandru ikao wafungwa ha zitrendwa za kisirikali. Leo nu ngudjo kawelewa dje ya ukana mwana Mkomoro yahundra mndru yakahandza yamwaniye, yamwambiye ukana yarale dandzi ha ile dzina lahe, baanda mndru katsusubutu hamba. Ngapvo baadhwi ya wandru ikao ngwadjikontante, wanu ngwao harumwa furaha, be mndru yakauwawaniya, hagamatilwa nge harumwa usikitifu. Nge maudu, ye Mkomori yabaki, owana wa Komori wabaki, ndrongoo hindri ndo djuka udjitolea mbe ukana ngondo wahafe, hasibabu nde ntsi yahao, na hunu hama yentsi, ketsina shukrani himda, djumwa haina mndru ikao hadjitolea handza yevukishe. Papa Chenko. Mimi, mwanama mtrangazadji, ngodjo nsamihi, ukaya ngedjo mkinisha nilawe mbali harumwa e sujet, sha kuyu. Haukaya, pvanu ngapvo parti, bahi ze parti zo ngapvo zilo na madhwamana, bahi ngapvo mavota wavotiwa waona elaza, waona ye goût ya mndru yeka dhwamana. Ele we maparti za walo Komori wavoti mndru hama Hassani Hamadi, wavoti mndru hama député, mwananyasi Ummi Sandra woyi, wavote fulani. Owandru wanu leo waduwaza uka maraya wahawo ngwao harumwa yentsi ngataabihao. Hamana ikao wazandisa wandisiza zo hata djeru waswili leo waroha wadja harumwa wakati watsidjuwa ne maraya wahawo wasongea. Amba na hise maraya wawo walo Komori wadjoka udjuwa wewane. Apvo ngapvo mimi, enge, ho daraja ra wasula pvaha inu, ika lazima Abdallah ya reconnaisse uka, epvanu ngatsidu, tsitsende yamba, epvanu ngamumanyilio mba, epvanu ngamumanyilio wandru hindri. Hauka, si tsi ma reconnaissant, si wa Komori, rilo harumwa e Komori, ho windji walonga e Komori, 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 na si rilo hunu, ho windji wahatru sisi ma reconnaissant, sisi wandru ikao, si udjuwa mruri wa nyiyo bo, mwana ma journaliste. Papa Tchenko, hata pvatsondo dja telefoni ndro djina. Abdallah kadjaka wani andru wa siasa. Abdallah, uzamba ndro yapvo, haka wani adaria, ne bana adaria. Ani, yapvako waniya wana wa Komori. Abdallah haka ushemeza. Ani, hakaya ndo sauti yahe mabubu. La voix sans voix. Ani, haka uzamba zinu pia. Sha leo inu, mndru ngonoka hata wala waka uwaniwa. Tsi ndo wandru wa siasa. Hakuwa wandru wa siasa, wangu wana haza uzindru wa djina, djabu kana, karitsuna tsi uzamba, ngwaona isha wataza pvo ntsi dju. Ngwaona isha tsongo za watawa, yapvo ngwaona isha tsongo za izo ambao. Baadhwi yaho wandru wao. Ngwaona ngapvo baadhwi yaho walo na nyiranya za kiulaya, watawa hula, wadja za hunu. Sha pvanu pvasa inu, izo ikao ndo zitambishao. Nda wala walio masiwani, wawaniliwao, wakozao. Eba pvanu, edjo ka utsongeza leo, mndru yambe ngufikirilie ntsi yahe, hau ngufikirilie maranya walo Komori. Na hunu, wakati mndru adjilwa ni ndrongoo, kwatsina namna yokana waeshelea, yokana asha, weindo la mndru yakaonshemelezisa. Etoma ilo na emkomori maudu indri. Ye, mwanama mtrangazadji. Mdji ndawupvi, au mraya ndawupvi, Abdallah yaretewa waona mdji wa Djisakirapo, au watsofanya maandamano hasibabu Abdallah. Hata ho mdjini yazaliwa na pvanu, na rilele wandru ba Ntsudjini ngwatsingo bamba ukaya unu, oyi apvasa katsi Mtsudjini la. Pvanu izo Azali yafanya wangu fanya Mtsudjini wa paradjana, na leo. Papa Tchenko hama ye mawasiliano ya unguha, karidjawahi raishiya izo ikao ndo Papa Tchenko yakahamba isha. Almuhimu, izo randzo rambe wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Rimwambia nokana usiku wa leo inu rirenge barnamaji yahatru inu rinasibishe na Abdallah Abdou Hassan ikao ngasina ye sentiment hama wa Komori wahisa wandiso mdiwaza. Hama Rais Colonel Azali Assoumani no wandru wahe, wandiso hundra zila ikao ndo wakauhandza, ndo wakaudhumainia, nda zila ikao wo udjo ufanya hindrini, ndo urenga haina mndru ikao nge harimwa balbala, nge harimwa labda mkinishiha, yatambishe baadhwi yahe sirikali, yamrenge yamtremba pvahanu haukana, hama Mkomori yena masasa ya mbenche, haukana ndo wakati ula, sha une fois yakodja uzingiziwa, une fois yakodja uzingiziwa, ani yambe eza lazimu, ye udjuwa wonesa yaukana, ye udjuwa wonesa yaukana pvanu wandru ikao ndo wanzingiza, pvala zina ndrabo. Hama ndapvala pvwahele fidjo, ani kaya la koka, ani kaya la koka, ndo wakati ula luse bouteille, she kaisa ilala. Wo udjuwa huibulia yikantsi. Inde mana ikao, randza ridjuzise wa Komori, yaukana, baadhwi ya wa Komori, wadiwaza Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Djumwa baadhwi izo ikao ndo yarenda yentsi. Wandru wa siasa wahe, wa siasa ndzima wonao, wamdiwaza, djumwa izo ikao ndo yawarenda. Ye masambisti, wandru wahe, wamdiwaza, leo inu ye pvamruki ikala ntsiza, owana wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ye mdrumshe wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ne famille ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Djeza hundra Docteur Salami ikao riwono, ikao owaka humsindiha, ndo waka karibu naye, hauka riwono, ye directeur de cabinet wahe, hau rambe, ye mwandzishi jimla, yaka naye, ikao, yende yaka humsindiha, ili yarenge ye place ikao ndo yakaniyo. Inde mana ikao ngarandzo ripare, riuzise owa Komori. Hali pvanu Abdallah Abdou Hassan ngelazimuo yadiwaziwa? Hali pvanu Abdallah Abdou Hassan zembiyo yakahwenda, ezembwana kauziwa na pia, zindizo ikao ndo ya lazimu, zinde za mérité? Masuala na majawabu ngaridjuzisao. Eba pvanu, wandru ngwanikao Colonel Azali nvuu, dju masuala hama nda linu. O wandru wa siasa ikao ndo wakahamba ukana Abdallah natrende. O wandru wa siasa ikao wakahumnika thamani ya ukana pvanu ye mndru rilo naye pvanu Abdallah. Eila janibu ya daula ya haki yakaya itrendeya. Uwala wandru ikao ndo Abdallah ikao yakuwala za hashiri, ili waishiye Abdallah Abdou Hassan. Ele wainu entsi yahatru mwana mkomori ngudjo kaudjitoleya yambe ukana ngondo yafaidishe entsi, ngondo yahafe hasibabu nde entsi, yadje yahundre hindri? Ntsi ikao kaidja paro tukuza mndru yetukuza, ntsi ikao kaidja paro nika mndru place yahe, djumwa izo yafanya, ntsi ikao mndru kaidja paro isimbushiya, hata yaka reconnaissant, sawa na zintsi zindrwadji, siwo na zintsi zindrwadjina, haina mndru ikao ndo yafayi entsi iyo, randzi ye tarehi ya entsi iyo hata uhundra, sho wandru wao, ye madzina yahao yo udjo wabakisha yapvo. Ndo kinyume, yentsi yahatru haina yairenda nayi, wo ndo ukoka mtukufu. Yentsi yahatru haina yaidhili, wo ndo ukoka mtukufu. Yentsi yahatru haina mwendza ndrabo, wo ndo ukoka mtukufu. Haina mwidzi, wo ndo uko uhifadhwila. Inde mana ikao, ngarandzo ridjuse masuala hama ndayi. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam, Abdallah Nasir. Naam, salam, mwananyasi Said Ali, assalamu alaikum. Alaikum salam. Mada leo mwananyasi Said Ali ya maudungu wo mpango randzo mwando. Ngelazimu ridwaze Abdallah, djamwa radwaza Sambi, radwaza Salami, radwaza wandrwadji. Hau ngelazimu wo Abdallah rimuheze ili ye sirikali waelewe ya ukana pvanu wa mtrandani, sha ngena wandru ikao ngwamweshelea, ngwamtolao na fatiha. Mimi ngamdjelezo, oui, naam. Ndio? Naam, endelea. Mi ngamdjelezo hali nukaya, ngamfikiri, eza Abdallah leo, pour moi, c'est un échec. C'est-à-dire, c'est pas une défaite. Quand c'est un échec, alors, c'est-à-dire, ngedjo kiri Abdallah yarohe, ngargamba mete mdoro ha XXL, c'est-à-dire mdoro ha effort. Parce qu'il s'est trompé. Sha, wanadamu ikao, leo wa sur le sommet, ils étaient trompés au début. Donc, ngamfikiri de Abdallah, il a trompé. Pourquoi ? Parce que Abdallah haka udjulwa rantsi, raka udjaru mwe, ze habari zinu za Azali, sha Abdallah haka udjulwa ha idéologie. Yuko imwenda za conviction, ukao, yekana mkudu, yekana mudu, yekana wesiwa, sha yo défendre juste l'intérêt yahe Komori. C'est-à-dire, ye ma différents politiques pia hawana nao hata umrende vi, sha eka wandru wakatsuhuma, ye ushinda yarenge roho yahahe, haisiya harumwa ukaya woyi mndru mwanadamu na bidini, ni mlauji ya bidini mrongoze, wala ika harumwa wakaturwa china, donc yo qualité kao, ni mwanadamu kadja hanyo. Donc, lo bana wakoto mbali. Sho bana Abdallah hajitahidi. Harumwa nkodo yinu hatrahisewa, mtaba hatrahisewa ne diaspora bado. Parce que Abdallah nde, yo, nde mtukia, parce que banu re pouvoir. Reka mndru nge na notoriété, yende hata ishindi mndru, mndru handja hatseuha, mndru hadiwa ze conviction. Halafu ngamfanyo kaya, nde sondo bana Abdallah ya hizini, parce que Abdallah, amono kwa mwitsi zoni hunu hakiri ha, hareleseha, harende ha star. Halafu nga mafani. Na Abdallah kete kabisa mafani. Hakatsaha wandru waishiye idéologie yahahe. Wakena conviction madao. Sha malheureusement, omwitsizoni hunu, yidja hehe ni wandru wa mharceler haku, esi Abdallah malheureusement. Esi mdji ngareshelo kaya, hakaudoka wayeshe, kadiri hado sawa, kadiri hakabati conseiller, tutaka mdjelezo nayi. Donc, wabaka harumwa stress, halafu malheureusement, ze fikira zimtsawa harumwa idéologie yahahe, hakubali hasoutenewa ni mafani. Halafu leo, ye stari woyi katsuna na miziki, ye stari woyi katsuna mabanguli, wala mafani wende zao. Yende hali ya star. Na hali ya bale wana kamtu wa kaja star, hakamanda mwa conviction, hama ndeze Martin King, hama ndeze Mandela. Halafu malheureusement, ye siasa ya mwiso yinu, ya l'an 2019, udja l'an 2020, si diaspora zeri mmenye udala, nta kusamba mmenye, mwanasi, sha sisi mabani ya relais hapa, kwa toko dala mwandza, mndru mwandza roho ya acier. Sha malheureusement, hakafanya, comment dirais-je, hakafanya kado zinji. Mwananyasi Said Ali, mwananyasi Said Ali. Mwananyasi. Kaya, Mwananyasi Saidadi. Mwananyasi Saidadi. Kaya hakana mafani, donc kapitele, katule netwara, wandru wendeza. Mwananyasi Saidadi, ngwambo ya ukana, Abdallah hatralwa ne diaspora. Abdallah leo tsi ndo handani hafungwao. Pvanu, hayadjwamba hatralwa ne diaspora, enge pvala leo ndo handani hafungwao. Sha hayina sirikali yahadja, yo udafize haki zahe maranya. Kabla ya yahe mandamano ya diaspora yanu. Mandamano ya diaspora yanu yaka hudja, à partir ya le 24 mars 2019. Eka le beshi langu lo djema. Sha Abdallah, eka rantsi ufungwa. Hafungwa ne ezi ya mwando, ya Azali, hafungwa ne ya pvili, ya Sambi, hafungwa ne ya Ikililu, leo inu Azali wa raru hadja hamfungu. Za dhari utsongwamba nde diaspora, na juzi ya diaspora ngasina zaidi ya maha mili ndo wakohandisa mandamano yahao. Na Abdallah leo tsi ndo handani haka rantsi ufungwa. Est-ce que haparo ufungwa, ha faida yahe maranya, ha faida yezo yambao sababu nde maranya, ne haki ya Mkomori. Waparo djuwa wandru wamba ka ngaridayiliyao ka we mndru yadayiliyao wa Komori. Hama hunu ngaronao ukana e diaspora, baishe kwatsushindo fanya. Sha ngwatsongo udjuha wamba, ya ukana Abdallah na liberewa. Za bari utsongwandza ke diaspora ndo mtrahi, za bari utsongwandza ukana Abdallah leo, ndiya lazima djilaumu na zintsi bwana za mwando. Hayina usiku Abdallah uwani wa Komori. Mwananyasi Saidadi. Ndrongo maswala mendji na pia, shamba ndrongo, sa mdo ngwamba, nirengao na shida nele wambali. Donc, mimi nafikiri, sha, abo mimi ndjaka kama na Abdallah, parce que Abdallah, c'est quelqu'un qui est bien construit, en fait. Donc, il va rattraper les choses. Déjà, mahala yilo apvasa ya kuwa, yo yini. Là, il travaille, là, il travaille. Parce qu'on a wandru wa kizimbeli le wali wavumbua, hata walona, je suis mboni, harumwa ze place, wakafondeha, wakafondeha harumwa shivaya. Parce que une fois, wahundra na enquête, wandru wa pvanu djabala, il travaille. Hata ngapvo wandru zio, hata ngapvo washile yao. Donc, abo tsi tamani. Sha, izo ndinda wapvasa, parce que amalizo hamba, rikaulinda, risha watoka manifestation, huko Badjini. Wala, la Moroni, hao ni manifestation, itsenda babi mahakama. Donc, zenda zozo kazisa, la kwana damu, amalelo wangu ambao kaya, ewa, pvanu Abdallah da hasa daziwa. Oui, Abdallah kadja daziwa. Sha hakana mafani. Haukaya, ritiliwa ze kombara ndzia Abdallah na ndzia ya tisa, udja paro mwona ka harumwa kukumana. Na hoye, ye zisiwa zo zine zozo kanga mwandamu paro Abdallah, wano ne zende ziro harumwa ntsi. Kadja na kukumana. Inu handa ya nyalo na kukumana, la mwa diaspora. Inu handa ya nyalo na kukumana, la mwa daula ya haki. Marahaba mendji. Marahaba mendji mwananyasi Saidali, apvo ngarinika mwananyasi mradjina omrongoo, ili pvahe yadjitamke. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Badrudin. Ngasi ndasi na ndo vikwezi. Mwananyo Kadhafi liyo. Mwananyasi Kadhafi, risa renge ntsunane, mfumo, ngarudo ratsahe, ngarindjara mfumo wa pvili, Abdallah Abdou Hassan hatwa shivani, hame sirikali wahundru izo wakahandza. Wakomori karitsumwishiya, hama karitsuishiya, ngiyo hama, mndru yasafanye bwe, ne ndraru, wandru watwentswa shenda, wandru wadua zadjuwa hawende zao. Ngudjo kaliwa namnadje, nge lazimu ridua za Abdallah dje namna wandru wadua za Sambi na Salami, hau Abdallah kadja mérité izo. Mimi mwanama Badrudini, masuala yahangu, ngamfikirikana, mananga wandru waparao, amba kana Abdallah, diaspora wamtrahi, au kwadja mtrahi, au dja. Pvanu rikubaliana kana Abdallah, yeye rangu hale, yo udai ye marainya. Sha leo, Abdallah kadja trahilwa, parce que, eka Abdallah leo ramba kana trahilwa, nge Sambi harende. Bon, e Sambi harende. Abdallah yezi Azali, haka umerde, hakambiza kweli ye marainya, wezidjuwa, halafu wa Sambi, Azali, haonekana, e taratibu ilo pvange mdru Abdallah ri mfanyidja Sambi. Sha pvaha le suala ibaki si marainya. Imana pvanu ritsilomba de diaspora. Hau ritsilomba kana de opposition. Ilo le suala kumi rangu hale mi tsandza lamba. Nge bidiyo si marainya piya. Parce que pvanu, ntsina udja nike Farantsa, nike mnyanya wahangu, na yapvo, esabu yangu watabihao. Nyamtru nika mfano leo, ngapvo mwanama yanambiya, ukana hakandze nda dédouaner gari, harema 2000 euros. E 2000 euros iyo, wadjoka utowa de diaspora bahi. Au de l'opposition, iyo hata sisi marainya, iyo ndo pvanu rishinda raelewa ukana pvanu Abdallah, ye kadjaka udaiya diaspora, kadjaka udaiya opposition. Yeye ngudaiya marainya piya, parce que ni za hadja Komori, e marainya tsi nde riko zao, sha pvanu shirisikitisha ondo wananyasi wa umbabati walo hunu. Watsudjelewa kana pvanu Abdallah yeye ngudaiya wanantsi piya, e mana leka Abdallah, hamba kana ezini ngendo naye, be la douane heya, hau wanu ngolo ohifa. Wende yezi wa shanji. Apvo hata mimi ngamudjoze faida ya. Udjo kaundra ze faida tsi nyinyi waeshe, ha? Wala tsi ridjana wala, sha sontsi pia ngaridjoze faida. Ngono? Halafu mimi ngamdjokana, daki apvaha. Abdallah ukweli ketsubidi rimdiwaze, parce que ngamdjokana. Eka Abdallah leo atulwa pvanu ayehwa. Ubeidi atulwa pvanu ayehwa. Ali Mkubwa atulwa pvanu ayehwa. Apvo ya daki ndo, apvo wonda we. Ha? Maudu hudja uziya. Yapvo bahi, karsudjo hata zidjiri Komori. Hama izo ndizo sirikali, hama yo nde politiki ya sirikali, wandzao, ani, wamate, hau wabaye mfiya, ani izo wafanyao zitsidjulwa. Riwono juzi, Wakomori kwa bidi warenge mfano, riwono juzi, mwananyasi yarengwa na le jeshi, yende avurizwa misantrini, hadja hambe za mhundra, sha eza lazima budoka yende yafungwa. Eba pvanu, yentsi yahatru ngiyo na faida hindrini hoka mndru yawaniye Komori, hau mndru yatsashiye Komori, quitte même. Hata na sisi rilio pvondze, ngiyo na faida hindrini leo, hoka mndru yatsahe mba hindru, reka gari, reka mapesa, hau mndru yende yawahe nyumba Komori, hau mndru yapvehe gari Komori, eka lila gari, ani ola mndru ambesheya, katsina shukura. Usoni mwa wambesheya, kodjo hamba yokana yalihifadhwi. Yentsi yahatru, ngidjo kopasa mndru sha itswa dja pvasa inu. Eba pvanu walo Komori, ngwanikao mndru hima, na hamu, mndru yafikiri le ntsi inu, eka ketsina shukura. Pvanu kweli mwana mamba Abdul, ni makalima kaungu hamba pvi, ukweli si wa Komori, si karina shukura, yo ndo ukweli, Mkomori kadja paro shukuriya, wala ngamdjokana, si ramba si maisilamu, sha ngaridjokana, ngarilindwao, iyo ngaridjo hukumlwa. Parce que si wa Komori, ngamtsuhambiye mwana mamba Badru, omuhema, oyo hata wewe mwana mamba Badru, omuhema twaho, utsoishiya ukana, msaidiye, na fulani, nabo, yala ndala mabwidzi, ya Komori, wa ndala mabwidzi. Nawono, yala ndala mabwidzi, yatsungo dhulumu entsi yahatru, wanu ndao, wao, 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 wao. Ngatsungo urenga la mabwidzi, ramba ndao, halafu ini yamba ukana wandru wanu ngwahibao nge bidi rudi haki, ramba wandru walo teu. Sha ngarengo wandru mabwidzi, ushata ula Ismaila amba ukana ya udjo hi, ena mndru na parashe ikumbo shahe, udjo amba ye mwidzi, amba ye mwidzi, wono. Halafu tsena leo kwatsutsa rambe zila, waka uhanga wafungao ye udjo hamba zila. Wono, yapvo wewe mwana wa Badru, eka kutsukubali yanu mabwidzi. Wamba ka wandru wema. Yapvo kasuri kabudjenda prison. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi Kadhafi, ngarenga mwananyasi mndru adjina tsoi, ili yarelese ye fikira yahe djumwa zeka. Damba, mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habari za masihu, wasina sina ndo vikwezi. Papa Djohar hunu 3. Papa Djohar, randzi ndayi ho 3, ngasina zaidi ya mfumo wa nusu, au mfumo na ntsihu, Abdallah Abdou Hassan, hama wa Komori wandiso mdiwaza. Hama ye sirikali, wandiso hundra zila ikao ndo wakahandza. Yentsi yahatru ngiyo na faida hindri, ya ukana mndru yambe ngondo yahafe, ya sababu nde yentsi, eke maraiya, hau yentsi uyo, ketsina shukura na himda, djumwa zila mndru ikao, ngufanyo ha sababu nde yentsi. Eba pvanu, ye politiki inu, indiyo ikao nge arrangeo ye sirikali, Sambi, harumisha iyo ntsi, hafaidisha wandru, hanika wandru utukufu, leo inu hatru amba pvanu hantsiwa, hama wala wandru wanika utukufu, wamdiwaza, hama wamkafani, wamkazo msaya. Docteur Salami, leo inu Abdallah Abdou Hassan. Upande wangu fikira mnadje, nge bidi Abdallah adiwaziwa, djenu na wayo yadiwaziwa, e wala wandru wakamzingiza. E wala wandru wakamba Abdallah natrende, e baanda hatrende, e izo yahundra hindri. Mwananyasi Djohar. Mwana ma Badrudini, pvanu sikunya rozamba uka unu sikitifu. Uka mi mdjo renga uka Abdallah Abdou Hassan kadja trahilwa. Wanantsi wa Komori wadjitrahi wontsi pia. Haukaya rieke walo hunu, waremwa ni baridi, mvua, haina dima. Este, ye Farantsa kamili. Basi ntsu amba mfano, usiku Abdallah Abdou Hassan yahima, yapvo amba leo tsi pvwaze miwani, ye ntsu ya pvili pvaka manifestation yahe appel de Paris tsidungu, en ligne. Basi wamba ukaya, na wamba watekeleza ukaya, Abdallah ula karidja mndru masinga sino wakati wa hudja kafsiha. Ezi ndi, ebe ngeye, zero ika ndo za undra Komori. Usutulwa wandru walo Komori. Waremwa makotsi, hau washangiriya, wono ko hamada zizidjiriyo. Wo wadjitrahi, parce que wele wakaya ma Wananyasi walo iho walida ukaya, mwapveshwa gari, hau mwapveshwa mna Yapvo basi. Ebe nge yapvo, wanantsi pia wadjitrahi, pvanu walo Azali. Watsundai, wanadamu pia wadjitrahi, parce que kapvatsi mdru ikao zinu ndo ze nguyeshi ha raha, mdru nguyeshi ha shida, sha izo ndo Wakomori wontsi pia. Naam. Donc, djawa ko maudu, eka Azali hazingarwa pvanu, basi hata wandru le wamrema makosi, uko basi hata le bungwe la kihatu. Donc, Abdallah Hassan wala mdjaba wala hara hara, katsina ntonto nda bala hele djimbo la Sambi. Naam. Hauka ula hafanye zahahe, hafanye muruwa yahahe, ibakisha mwanadamu pvaheyelewe, uka ipvande mdru yi, ipvanu ngutsaho ire, ipvanu ngutsaho faida yahe roho yahahe. Ula tsi mdru yaka ministre, tsi mdru yaka directeur, tsi mdru yaka gouverneur. Donc, na zingaro na ze famille zahatru zilo Komori, wananyawo no wadjomba hawo no wadjomba pia wa tawasi walo hunu. Wabaki wa tawasi hunu, kote no wadjo wabaki wa tama maisha hunu, sha ndo wandru ika wadjo wa hula. Hautawa serikali iyo, walo waka ma gouverneur, waka ma député pia wadja hunu. Ehe, nge yapvo le wendeze famille zahawo wakantsi ka wanu wana watsoka umata wase hunu. Ewa wakafuta mawala ni walo atete wa eze appel de bail, ine appel de bail. Ewa wala wa eze famille zahawo watsoka umata wase hunu. Ewa wale shida sha wa mura. Wale wa masambi na makosi, kaya watsoka ina mena kawaje wafe. Apvo, ibo mati pia wa Komori kando kweli, na rizambao ka, wandru wadjitrahise, sha kwadjatrahisa bila bila. Marahaba mendji mwananyasi pvwa ripara, ngaridjo tsaha samaha, haukana bese ye mawasiliano yaka yaunguha mbapvi, lakini ngaredjeyo, ngarekezao ye zombo. The Bluetooth device is ready to pair. Ngaridjo lekeza ye zombo. The Bluetooth device is connected successfully. Marahaba mendji mwananyasi pvwa ripara. Marahaba mendji ze djamaa pia salam. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, hama namna ikao rimwambiani yaukana ngasi harimwa mpango wa Abdallah Abdou Hassan, ngaridjo tsaha samaha. Haukana wandru emdru ya mwiso aripara pvanu, mkinisha haukana emakalima ya mwiso yahe kadjaka uroha ndro, haukana ye mawasiliano yaka ya roha. Inde mana ikao, ngaridjuzisao masuala hama nda yanu, ngaridjuzisao si wa Komori, ili sontsi pia, haina mndru yadjuwe e place yahe. Haina mndru yadjuwe bese ye shimlindao. Haukana, risa renge laiti yaukana, entsi yahatru. Hama rendeha ndazila, ani nde legeni ne sinia. Nde legeni ne sinia, haukana legeni ngudo kazwa pvo dziho, hapvisiwa, handja misizi, harenge mndro, hafanywa mkate, sha ye sheo no utukufu, shidja shinikiwa sinia. Ani, omkate ngwambao ukana unu mkate wa sinia. Hama, izo nde zahundra entsi yahatru. Izo nde zahundra entsi yahatru, haina mndru. Wambo kweli, haina mndru yafayi entsi, wanu kwadja paro mwona, sha uwo wakunikwa utukufu, nda wala wadja wayangamiza, waidhili, wairenda tsi hindru. Ngaronao ezidjiriyo harumwa entsi yahatru, Abdallah Abdou Hassan, na baadhwi ya wandru ikao wakana azma ya handza, kangarambao kana, ngapvo masudja, riwono mze wahatru Mustafa Sechek, ikao harendwa tsi hindru ne makatili ya mawadjara, ikao makatili ya mawadjara yao waka ushangiriwa ni wana wa Komori bila shaka. Waka urenda zembi izo, riwono windji wa ma leader. Leo inu, warendeha dje legeni ne sinia. Warendeha dje legeni ne sinia, riwono madhwamana wahe ntsi yahatru, wafanya majumba na ndrongoo za sirikali, za daula, wandru wadjina, wadja warenge, ikao, ndizo ikao ndo wazifanyao. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngaridjo zamba, hawahe lapitali ya Bambao. Sha hunu, harendeha dje legeni ne sinia, baadhwi ya hafanya, itsamilwa, hunu sinia hadja hanikwa utukufu, haukana Rais Colonel Azali Assoumani, hanikiwa utukufu, djambo ukana yende yakahuitsamio. Riwono Rais Docteur Ikililou Dhoinine, hafanya, harendeha dje legeni ne sinia, haukana hawaha ye stade omnistique ya Maluzini, ikao ngarishukuriyao, ngarishukuriyao. Sha hunu harendeha dje legeni, haukana Rais Colonel Azali Assoumani, hadja haka inauguré harimwa investiture yahe, ikao harenge utukufu uwo. Riwono Mohamed Ali Soilihi hadjikubaliwa paro Mamadou, eze hazi za pare yazandisa, yakauzifanya raone mabwe ya saya, raona ze hazi, sha hunu. Na fulani kadha, hadja hende hakautsamia, hanasibisha Wakomori ukana zinu si nde rafanya. Djapvo ko ruone université ya Mvuni, yafanyiwa yaka école technique. Yafanyiwa. Rais Colonel Azali Assoumani hadja hende harenge rangi haipvaha. Haibuwa, hadja ngudjinasibisho ukana, oui, inu, mi nde nawaha ye université inu. Ngapvo wandru waka mazahidi. Wakati zinu nguzo zaka ufanyiwa, leo inu warenga gori wasiso matso, wabaye matso, kweli kweli wambayo ukana la, inu ifanyiwa ni mndru fulani. Ye aéroport, Prince Said Ibrahim, ifanyilwa ni rais Almarhum Prince Said Ibrahim, riono Rais Colonel Azali Assoumani, hende hakaza, ngarishukuriyao, ye bâtiment ila ya nyumeni ila, sha hunu, ngambwao ukana leo inu dje izimwa le dzina no ili itsinasibishiwa, itsinasibishiwa ne wenyiyo, sha nge bidi yeke aéroport des Comores, riono école de pêche ikao, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, haiwaha yadjoka itowa ushomera mwindji harumwa entsi inu, sha holiho, mi tsi nde nafanya, apvo nge bidi yo ife mtrobwa. Hama, ngarumiyao ye shikomori, shila niya shikomori ya ukana, eka mi tsi nde nivumbulwao, eka mi tsi ndo ulo, yapvo nashindje shonga sha mndru adjina atsile. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baraza masihu, ngasila sina ndo bikwezi. Ngasila sina Ali Mze Nurdini. Mwananyasi Ali Mze Nurdini, ngodjo ripve fikira yaho djumwa esha rihantsi pvanu. Yentsi yahatru hama, yeke fayi yandzo ikao ndo ya ifayi. Yandzo ya isimbushi. Yentsi yahatru hama kedja paro lipva. Ndjema mndru yarenda. Yentsi yahatru hama yo ulahadi. Nde mana bese Mnyezi Mungu pvayo, yatso uriblekeza ze miyo. Nde mana bese Mnyezi Mungu pvayo, yatso uritowa nga mandratia. Hauka Mnyezi Mungu hamba ukana, yeka huisha kaumu, yeka vukisha kaumu, yeka nusuru kaumu, tsi mpaka kaumu ila uyo, uyo, uyo ze miyo zahao, zidjikubali ukana ngazandzo ziyaunilwa. Abdallah Abdou Hassan, hama Wakomori wandiso mdiwaza djumwa ze mbwana akanizo ha faida yahe o Wakomori, ha faida yahe maranya, dja Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, na Docteur Ikililou Dhoinine, na Docteur Abdoussalami Abdou, wahe lesiwa la Ndzuwani. Upande waho ngono namnadje? Na mimi, upande wahangu, wa mwe suala inu, ngamdjo eleza ha namna mbili. Namna ya mwando ndo ukaya Abdallah Abdou Hassan haina wakati, pvoko ngapvadjo wakati raisi Azali yandzao ya échapper. Ya gagner izo pvoko ndo yandzao, ye urenga Abdallah hamfungu. Donc, mali yapvo, ro wakati wahe, eze voti za mwando zila kwa kwendza ili yafanye ye gwa ndzima, hamrenge hamfungu, ili atsidjo hamba idja préparer. Ngo inu ngwandzo yadje yavuke le 26 mai, ya buyenzahe, harenga Abdallah hamfungu, ipva Wakomori waburi hatuwa, wadaza. Yapvo Azali ye plan sa i préparer, ili ya vereniza, pvasa nibaki. Ya Abdallah Abdou Hassani hadiwaziwa. Ya mwando mimi ngamdjo kudjiréférer harumwa ye diaspora, ukaya Komori, washashi, wandru wako udunga ye Facebook yinu. Washashi, wandru wako udunga ye matangazo. Donc, Wakomori, wandru wako udunga Abdallah wendji, ngwao hunu Farantsa hunu, ende diaspora. Après, baki tsena fa ze cellules zafanyishiha ho masiwani hatru, harumwa ye daula ya uhaki, wakaudjifanya wendji ngwao Farantsa pvanu. Usiku wa daula yarengwa ila ikao lazimu. Ili wandru waonese mécontentement yahao, riwane ne gouvernement, serlo fu pa Farantsa hunu. Riwane ne gouvernement namnadje, ukaya, e raisi wahatru harengwa, ngariwanao ne gouvernement, e gouvernement ya Azali ilo Farantsa, nde ambassade. Lazima ambassade ya Komori hatru ila, ridanganye idanganye. Rionese utukufu hatru. Azali, ngundro faida hatru sisi, hukaya ngaripviho ze riali, ngaripviho ze zindru hola duwani, ngaritowo ze riali, nguni huno sisi, sisi kasijua ra sisi na ram trouble, kasumi padisha hata. Yapvo nge apvo, Mungu ono kaya Abdallah, hasa hadiwaziwa, randzi nda hunu sisi, rilo hunu diaspora, hula masiwani, kwala usubuti wadjuhe wasihe, wala zila cellules zahantsiwa, wakati pvoko owazee hantsi, waongo hunu. Yini mana ikao ngarozisao, engi yona faida hindri, ho mndru simbushia entsi, ho mndru hufa sababu nde entsi, ho mndru ndambia sababu nde maraya wa Komori, eke entsi wiyo, hawe maraya wiyo watsashiwao, kwatsina shukurana himda. Ngi yona faida hindri. Ah, ya hakika, sina ushinda nambe ye faida iliyo swafi raha sisi wanantsi, ridjaelewa isho sisi ridailiwao. Uka Abdallah ikomba ha haimu ya randzi haya randzi zamani. Ntsi ya leo. Sha leo inu ndo kwa wandru wendji washindi walamuha waelewa izo Abdallah pvokondo ya waniyao. Malgré tout, wayarengwa kapvadjafanyisha hamba réaction. Yo nde mana randzo rambe. Yo nde mana randzo rambe. Ngapvo wandru waelewa hindri, waelewa dje, eka leo, ola, dala kwamba kana le porte-parole, yaani, la voix des sans voix, yazingarwa, wala wandru ikao ndo wakauwaniwa, wadaza, warudi tsena, wanga wama, kapvatsi mba ndrongo yadjiri. Yapvo wandru waelewa dje. Ah, ya, oui, so, leo sisi wasi ndo rujuzi, si, sisi makomori sisi dje, eba ngadjo kubadili mbi. Mentalité inu ngatsuku ati hazino hantani. Yo kaya mndru asudor de ndiya zingaro ya fungo watu sumuri ha tsavi yo dazi. Auri tsavi, beza na mtu kondo wa bidiri. Mana izo ndizo ndo wadjuzisao. Wotsi udhwamana hata. Ukaya mimi ntsukono kaya, e solution si rakabidi rifanye si rilo hunu randzi. Hantru wadjoka, walo hula djoka helewa. Sheki subidi paro he dossier ho ambassade. Marahaba mendji. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi, waripara wonese fikira, ngwarenga mwananyasi mndru adjina. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Habari za masiwa, sina. Salama, mwanama Badrudini, mimi Papa Johar na kanara ngo ndrongo ya we, ya tene ya kupeha. Endelea, timizi, naam. Tsika handzani, niwonese ukaya. Pvanu, harimwa ukaya, sisi, ngaramba ukaya ritrahi, ye peuple watrahi Abdallah Abdou Hassane, ye peuple wa wadjitrahi, ha ukaya, enda wawone. Mwanama Badrudini. Ya ukaya owandru, wananyasi, yentsi ya Komori, yenshi ho wandru ikao ndo walio pvondze pvanu. Wandru walio pvondze pvanu, wandru wayimise Komori ila tsuka pvaya ndo walio tsindza na djawu mondziani. Donc, sha wandru walio hula, wo kwatsina, wo kwatsu djikoziza randzi. Pvanu hukaya nde diaspora, kweli diaspora, wa imisa ze cellule hula, wa ingaria Abdallah Abdou Hassane, sha wandru walo sur place. Wadjo ka pvale diaspora, harimwa zizadjiri, wo hata pvadjelo pasha mrende harimwa, pasha avion yende, sha idjo lazimu ye mndru yaka volevole adjo yadunga Abdallah Abdou Hassane pvala. Hawe yaka pvo poste yadjo hamduke. No wotsi pia wakantsi. Donc, ngo hamatsi no ngo ikao zi wahusu. Mimi mono kaya haina mndru, wono kaya mono, Said Ali Kamal Shuma, basi hafariki, wala waka wambiwa, wazo kabala ngu yenshi, déjà. Buya dja ya remano wade ya kantsi. Basi hadja hafariki, ye Komori kamili idili, haina mndru kalili. Haina mndru ashe, hashanje profil yahahe. Wala pvaka mndru mwema, wala nde mndru adjoka haunetsi ila, wala hawontsi pia, haina wandru ngwendao, basi haina sayi mndru hafa yazihwa, basi ula ndo wakati wandru wako mreconnaisse. Donc, maudu Abdallah Abdou Hassane, eze tsodjiri zidjiri ka wo muwo pirizo iho, basi ye maziho ataruwa djwani sarangu itsanga mdjini hata ukaya ntsudjini heminu. Wala ngwendo wa mzihe, wala ndo ngwadjoka wona ze réseaux sociaux, wandjoka ushanje ze profil. Donc, eze ngenye, pvane ka mndru hafu, haki, au kasi sikaridja zoweya, si wa Komori, roho dja zinu, mwandzo ukana shema sho kashidjula rashe djalawa. Ani pvala, apvo ndo wakati wadjoka ani urenga ze fikira yokana, pvanu kondiri latsishiwa. Sha pvanu uvumbu Abdallah waeshe, uvumbu daula ya haki. Pvanu harumwa entsi yahatru, kapvatsi kungumanyo tsoko lontsi, la paro dafi mndru, riwono Sambi, tsi ndo wa Komori, tsi ndele kungumanyo la siasa la. Docteur Salami, tsi ndo wa Ndzuwani yaka watawaliya, tsi ndele kungumanyo la siasa. Abdallah Abdou Hassane, tsi ndele kungumanyo kalitawaliya, tsi nde wa Komori. Mamadou, tsi nde ye siasa yahe, wandru wa siasa wahe, tsi wa Mbeni. Riwono mdzadze Sabukia, ikao nde mdzadze mwendza Rumi. Tsi ndo wa mndru wa mdji, tsi nde ila kungumanyo lahe. Zini mana ikao ngaridjuzisao, yentsi yahatru leo. Ngiyo na faida hindri, hoka mndru yende yake dhwamana wa kungumanyo, mndru yende hafe ha sababu bavu, hau yende hafe ha sababu ntsi, kodjwamba parti ya siasa, eka leo mndru hawaswilia pvwa lazimu yauniwa, o wandru wawontsi pia ngwadjo utsilila mndru. Mimi amono kaya kapvatsi faida hata. Ntsuona intérêt mndru yadjo zihundra eka hafu harimwa nkodo ya kikomori. Parce que rien que za hundra Sambi. Rangu unu muhararu wandru pia watsovura pia, watso mndru ikao katsi za inu juzi ya djuha. Riwono Docteur Salami eza mhundra. Sha zinu ridjari ngari wona we zihundrao, ra Muhamadi Mwana, za hundra Salehi, za hundra Abdallah Abdou Hassane lelo, na Madame Sadikia, wo mwanamshe. Donc, nge pvanu o wandru tsoka ngaridjo mdjiliane pvanu, rambe uka wewe trende, baba na ngarandzo rende ramzulise nga pvanu remu yafe. Donc, yo nde mana mba uka ketsina faida, ukweli ka mndru ha, surtout wa mndru amba ka ngurembo dhwamana ya nkodo ya kikomori ya trende. Ça sert à rien. Abe se ndo mndru kantsi ya kedjo wasaya, ya wone heni djuheya, ya djuheye dunge, ya namira lipigo ya ye dunge, hata ese pvontsi ya mbiya sa kentsi, ye ngehe ya use barda yahe. Sha ho mndru imaka ya be uka nge position. Ngudjo, nguwanu nkodo ya kikomori, ya wani haki. Non, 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 non. Non, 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 katsina faida. Mi pvanu wangu mono ka katsina faida. Hiza sa zapvira ribonao, o wandru kawadjitolea, na mama, Abdallah Mohamed Sambi yakaya Farantsa pvanu, yadjuha yamba ngodo harimwa mahakama, Komori. E parti yahahe hao, o wa karibu naye wambo kaya ntso, Ba ngasi pvanu, rawone hali yarengwa. Ke wandru wala quand même wandru wala wontsi pia, watsoka kapvatsi mdzima hata umbiriyo. Izo kazidja risoma sontsi pia, yapvo haina mndru djamba ukaya, non, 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 mndru ngufanyi ba iyo nde ntsi yahangu, non, ça sert à rien. Ça sert à rien. Izo nazisomewa, zinu vraiment nazirisome, sha vraiment kayitsi ya mndru kufa, hasibabu nde Komori ila. Pvanu, ngapvo walio yapvo leo, walio yapvo leo wakazao mashembe, wakazao wadjusao zimfungo ya ukana inde yahatru, ebe pvanu zinu wafanyao leo, walo no wandru waremao le koti. Eka zinu mauduzi wadja, ngwaamini ukana eka mauduzi nzi wadja, ngwaamini ukana ngwadjo ukana ndro waniye, au ngwadjo uhundrwa, ngwadjo ukaya dja zinu wahundra, zinu, wanu za wahundra leo. Nge shili ya ndro ye, tsu shili ya ndro ye, wanu walio yapvo leo, wanu walio yapvo leo wafanyao zinu, warendao zembi zinu, warendao wandru nayi. Eba wao ngwaamini ukana baanda ngwarendao zinu, waremao mahotsi no wandru hawo, ngwaamini ukana edja zinu maudu kaziwadjiria, ngwaona rewa ya ukana ngwaona ndro djuka wawaniya, au pvanu ngwatsodjo hundrwa dja zinu wanu wahundrwa. Ye, masila nge kupe hau shanga besetsele wakaya, warendao zinu lelo maudu wadjo kana nadje, tsi djabu. Nde namna iyo, nde namna iyo. Voilà. Wo kwatsina haja, akaya wanu maudu, amtsiku hamba, akaya sirikali ilo lelo inu. Wanadamu ye madjiya wapara pvanu. Basi maudu wela wa pvanu, ngodjo wona maudu kangwadjo midjini hatru. Wo kwatsina hata mba ndrongo djo ka wa dérange. Hakaya kwana parona mndru ya warudje, ka sirikali djo kudja mbe kabalo wandru wala nari wapare, sha pvala wo kwatsina haja, ika mkomori ya weka sina haja, parce que djo kaya, maudu wandru wanu weruha pvanu, basi, we, kangwadjo midjini hatru, ngwadjo do hali ba tapiru djudja unoremwa makoti. Ngatso. Yeka sina problème, yapvo wandru wa kwatsina haja, aka mkomori ye hwandza mndru yakena kasiba, ya ndo mrema pvo dingo dju ya msheleza, ndo mrema pvo dingo dju na pvo dingo dju. Hamari zoe ya ukana Komori, ani mndru karurenda nayi, ha ukana eka mndru nge harumwa sirikali. Mndru kadjahiba, mndru rihwa shonga. Eka mndru nge harumwa sirikali, mndru rahibi, wo udjo roha délégation ya mdji ya bavu, wendo amba ukana tshile mwana hatru, ba kedja stahiki yafungwa. Leo inu, eka mndru nge harumwa sirikali, mndru harende nayi, maudu mndru hadja, haroha harumwa yezi, sha si udjo amba ukana, narisamihilane baba la ulatsi ndaye, sha zila nde zapvira. Nde mana bese, wandru warenga mda, walo djuma urenda nayi, ndapvo ukana si wa Komori, si udjo usamihi, yani si udjo udharau ezapvira, hama si udiwaza haraka, hau ngono namnadje. Mana ngarizililao maudu, mwana ma Badrudini, ba ngarizililao maudu, wandru wanu maudu, wela wa pvanu, watswendo convoqué, wapvo djo nezi, ezi djoka, hayi, karasi ze roho mbi, karasi ze niya mbi, rarasi rasamihilani hamba pvanu mwisilamu nde dingo samihi, karasi ra, donc, izo fite ngazidjo kudja pvanu mafundi, wakati nga pvadjo, wadjo di wahe, wado soma zila aya, zahawo, wazisoma lelo, ya ukaya, watsoza mbale lobo, ya ukaya na mresi baba na ndukwa dukane ndi ya shamane ya mndru. Zinu sa zipviri, bana pvasa inu ngari classe zinu rifanye mshizi wa nyumeni, rangaliye ye ntsi yahatru. Donc, izo ndizo mambo zidjo rendeha. Hukweli. Marahaba mendji, mwananyasi wapara waonesa ye fikira yaho, ngaridjo renga mwananyasi mndru adjina, ili rimnike wo mrongoo wa watukufu wahe Facebook FM. Rimwambia na ukana usiku wa leo inu ngasi harumwa mada ndzima, nde mada yahe ye mwananyasi Abdallah Abdou Hassan ikao hatwa shipvani ngasina zaidi ya mfumo wa nusu, yimkinishihao ya ukana hama ye namna wandru waonao, hama owa Komori, wasa wandiswe diwaza Abdallah Abdou Hassan, djumwa zila mbwana ikao, ndiyo ikao ziwana. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Mwanama Badrudini, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ngasina sina ndo bikwezi. Mwananyimo, Ibrahim, mdjini Toulouse. Na mwananyasi Ibrahim, nazile Toulouse, ngawana mrongoo, ili udjamuwe djumwa izo ikao, ndo ufikiri. D'accord. Izo, mimi tsina ukamle, sha izo nakaupara nonese usikitifu wangu, hosoni mwa mwananyasi Abdallah Agwa. Mana, mimi motro mtiti halisi ngamina maha 27, ça veut dire, apvo tsiwona le djuwa, shimba vititi naona le djuwa, tsiwono zindji. Endelea. Mi hwandza, en tant que mwana mraya mkomori, ngonisho mwanama. Endelea ngarushiliao, endelea ngarushiliao. Mi hwandza Abdallah Agwa, mana hindri Abdallah Agwa, mi hwona kaula demrika yao. Hayini sirikali ya hadja yo huriwania. Ana ndzo nese hindri, tsiona wakati wa Ikililu harongoa, wakati wa Sambi harongoa, wakati Azali Handani harongoa, izo pia, ndrongo ndzima zo tsoriwanile asi wakazi. Haizo le mwananyasi woyi hadja harengwa, no we mana kaurengwa hasibabu nde asi wa Komori. Mana sisi nde la mtarume pejila. Sha tsonga laumu wananyasi ma opposition wamba wasomo. Apvo tsikandza nambe hindri, heli naelewa apvaha ye, hama, apvo mrésumé mahadisi wakauyamba apvo. Endelea, endelea. Hanu na makesi na mana, humdru harumwa entsi inu. Fikira hangu na djoni kwa wananyasi, wanasi. Tsidjwandza ukana, wandru hama ndasi kaya ngari rowe matasa, wababa hatru kaungwa kwemba iza mapaka, no wakina yemba riyo. Rirentsi yentsi inu, rirentsi wandru wa sirikali. Tsikandza nirisa hindri, mdru dja ridja, na rimhentsize ridja, ni mwana mshe wahe, ni wanahe, wende wane na Azali. Mamadu, raye, ngonelo wana tubasili, raye, wana re fani wende wane na Azali. Pourquoi? Mana uwasisi, mdru hama Abdallah, bari mtrende za Jarwaniye, wamtria tile shende pvala, katsufanya hata mba réaction. Hususan pvanu ngapvo proverbe wa Komori mwana ma Badrudine, yamba matso matiti, kuzana haramu. Naam. Na dwamile na za kweli karidja pvanu. Mana pva mwanadamu hufa mwanadamu ukana muo. Yahusu raisi watru Azali ola, ola mrika yao, ina stratégie ya tufujari randzi zama za ulu. Mana ula henshi randzi zama za Mohamed Abdallah, Taki, hata djihondra na leo. Halafu mdru ola, ndizo rahamba, rimrambwa no ndzima. Ngonisho kwezi, Zuki. Endelea, ngarushiliao, endelea. Azali, yeye, pvanu mi narambwa le opinion personnelle. Ngasizana masina dabu, shena mdru ngombe opinion personnelle. Tile weke mze ola umuhimu yahe ngondzi. Il est prêt à faire tout, ya hundre yentsi. Apvo mdru hana ndrongo, renga stylo apvo renge note. Azali haini wakati yaona ke mdru ngudjo ni kwese, harumwa emoma muhimu, yotso renga mfunga. Ngodjuo, Abdallah Agwa ngudjo amba si wambi ya tsonda urenge note kwa sidati, Abdallah Agwa ngudjo tolwa. Shakana utolwa avant le 26 mai. Askwe ha contrôle katale yapvo, sisi wasani humsteni wambe raisi wangu, sha randzi le 26 mai udjo pvira, eti raisi wangu. Haizo, tsikandza niseme, eka le 26 mai ipviri, ngudjo ledjeza Abdallah Agwa. Izo ndizo nandzo niwambiye. Eza pvili za usu Sambi. Bo mwanama, renga note urenge, Sambi kana holedjezwa pvala. Ngudjo mhasi pvala hata ya fiyo ho prison, hauka mkuniko chance mpaka 2024. Ila ya renga, ipvire, hari ya revote ya djinike sele ono kana. Wana 2030 na mwendo, sha wata iho Sambi ngudjo na mdru wazi. Mdru konelo wana pvanu, pvanu, iyo, awu mwe mwe safanye stratégie, mwe mwe. Iyo idéologie na, iyo idéologie, iyo idéologie na stratégie ikao ngo ivumbuo. Iyo, hama iyo tsi ndiyo ikao ngasi haku, ngasi harumwa ele suala la ukana, e mwana Mkomori. Ye fierté, ra lazimu rikeniyo hindri. Ani, edjo ka utsongoza leo, nife hasibabu nde ntsi yahangu hindri ni, eke ntsi yahangu, kena kaunika utukufu wahangu. Edjo ka utsongoza leo nife hasibabu nde ntsi yahangu, hau nde maraya ya ntsi yahangu, eke maraya wahe ntsi yahangu, kwatsi ma reconnaissant, djumwa zila ikao ndo rambao. Zinu ruono zindji. Haina mndru yasimbusha yentsi, haina mndru yandza djitolea hasibabu nde yentsi, hama wala watsashiwao, wo humona mndru tsi hindru, wo humrenda mndru mbungufu. Ele wenu, si urenge exemple leo, wo ngo hunu Farantsa, ngondeze mbio hundre mnagaru waho, hupveshe mwananyaho Komori, she mwananyaho katsu muhifadhwi, katsu muhishimu, katsu ushukuria, sha inu wakati utsoba kana, eka nde mbagara mafitsi yaho iyo ntso urenge. Yapvo ngarutsuhamba nde sirikali, sha naridjivumbue sisi. Hwende utsahe mba hindru yaho, upveshe mwananyaho ha utukufu, eka nde mafitsi yaho, ani, hama, karidja paro shukuria. Na pvala Mwenyezi Mungu haramba ukana, hauranga we hadithi, umafundi wadjo rambia, ولئن شكرتم لأزيدنكم. E mwinyi ushukuria Mungu, Mwenyezi Mungu pvahe yo humshukuria, e baba ne mana entsi hatru tso waswili, e mana maraya entsi hatru tso harumwa tabu, ndapvo ukana karidja paro shukuria mndru aritsasha ndjema, karidja paro himidia. Ena mna uelezao. Naam. D'accord. Endelea, endelea. Ewa, mwanama Badrudine, izo nazo wambie ndo ukana ye réseau, ntsuishi yandro. Sho muhimu tsishi amba bititi, en résumé. Tsila ukana ukandzo nitsi ukana, nde uka maarifa kasi kasi midiani. Ndrongo izo Hamada wako zambo mwando nini, mana ukana, intsi yatru kana wala usoni, kana shukuria. Mana Mwenyezi Mungu amba ukana, kaka, hemba ya djori kana ndo shukuria, bado wakati ya djori zidisha. Haizo, entsi yahatru, rihane comportement iyo, rati ukana haini mndru mndru amdada zema, wo ndo mndru akumre dambi. Yo hata pvondo atujibu lo rambia. Katsuna ule ngatume mwananyasi, bwana, président Azali zo Sambi ya mfanya, ile ikanda wami, mimi, Tsikandza ezi, sheze ndjema, sambi ya nirende katika place ya président. Tsidjofanya système, ni mhentsi à côté, wetsina kati mtsa prison. Ntsidjo kaundele wetsina mtsa. Endelea, endelea. Yaani, nifanye manigance nilwadji, nirende ezi, mwana ndzelo ezi, sandja djuhenda na mrende bi mdziro hana zila. Zendi zina kandza nande. Sha ha mwiso, mwana Mabadul kama kindi be ntsi ngedjo change. Ye ntsi ngedjo change. Mara kuta, ye ntsi ngedjo change. Shemba binambao, ye pvanu naona, si wa Komori, si wa haya. Sha mdjo kwelewadje mwana Mabadul Dini. Ze ntsi za Afrique, ngono Côte d'Ivoire, Soudan, watsoka na problème malazi, no tele uzuki wangu. Isa wa résoudre des problèmes. Badi si wa Komori. Eza balindi, si Komori, si hurana. Sha mdjo kwelezadje, mathalani Badul Dini, nge président, ngurendo mbi, na wonga tsungo kaitimani pvadzima. Zile mbaye ndu pvadzima. Riona na maulidani pvadzima. Riona na taarabuni pvadzima. Engo nelewo. Haukusuelewa. Nelewa. Harimwa ze ntsi zindrwadji, mapesa wo kwende taarabuni, wo kwende ndini, wo djitataza, no wakufanya stratégie, hata wakaza wa. Hawana zila ndo kana sisi, ngwarenga watakiza hatru, ngwafanya uziandzao, sha hapvo, sirilo wahara, sha nganambo, tôt ou tard, ze ndrongoo zinu ngazidjo change. Sha na wadodjuwa no message ya hukana, eka wadja waribaziza hula warilona nyasi, sha pvanu pvasa ngasi mangamizi wao, ngasi débarquer, muhao, rwangamizi wana hao, ne ze famille zao, na dozi kuwezo ndizo na nzorambe. Mana kana ngamizi sha hangu, andjo mangamizi sha hayi. Apvo tsikandza nidje apvo kana haini mwanantsi wanilwe ntsi ya Komori, nge harumwa hasara. Marahaba mendji mwananyasi, marahaba mendji mwananyasi pvo wapara waonesa ye fikira yahaho, ngadjorenga mwananyasi ngwadjina. Ngadjorenga mwananyasi ngwadjina ya Les salauds ont mis le feu au paradis. Les salauds ont mis le feu au paradis. Ces salauds ont mis le feu à mon paradis. Les salauds ont mis le feu au paradis. Ces salauds ont mis le feu à mon paradis. Les salauds ont mis le feu au paradis. Journaliste pyromane, politicien mythomane, avec les prêtres corrompus et les imams vendus, ils sont bêtes et méchants. Ils ont mis le pays à feu et à sang, bêtes et méchants. Ils sont bêtes et méchants. Ils ont mis le pays à feu et à sang, bêtes et méchants. Mwananyasi uripara. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allô ? Allô, oui. Naam, endelea, ngasina sina ndo bikozi. Ngamwabisha ndani na mwananya ni Shamwini. Mwananyasi Shamwini, ngodjo reke fikira yaho djumwe madeka onde yari hantsi pvanu. Hama Abdallah Abdou Hassan, mkinishiya yokana sa hadiwaziwa ni wa Komori, Djabo Sambi, na Docteur Salami, Mohamed Mwana, Saleh Assoumani, Mohamed Ali Soilihi Djikubaliwa Paro Mamadou, nana wala wandru ikao wakaya harumwa eze mbwana zinu, wadiwaziwa ni wa Komori. Izo mimi ndjo hamba, yapvo mbesa mndru mdzima ikayao ngamina ihoza naye Abdallah. Na wala mdzadze hatru yafungwa ndaye naye. Sabukia. Ngono mbapvi, sha pvanu sisi société ya shikomori, c'est normal parce que une société ya umbishiha harumwa uhara. Unu riruma harumwa utwana wo uhara, harumwa colonisation wo uhara, harumwa coup d'État wo uhara, hata maesha rienshio leo ngayo ya uhara. Donc, karidja paro yenshi ndziya za ukamba tu wo uhara uwo wende hata utu ya ndrongoo dingoni. Almuradi, ye ndrongoo inu ngiyo na lawama hakuu. Wandru wa handani riwalaumu, nda wanu wambao opposition. Ikayao wandru waka ulazimu watrende, eka ngapvo wadjoka udjitowa fidiya, wadjitowe he makosa warenda harumwa ntsi rawaswili. Wadja ngwasongo utowa wandru fidiya, sha kwatsutsaha wende wo. Donc, wandru wa handani riwalaumu. Pvanu Abdallah kadjadiwaziwa ni wa Komori. Wa Komori ngwataabihao, ngwamshereyao. Sha wa Komori wahadalwa ni wala wandru ikayao wadjitiya usoni harumwa siasa wawatraumatize. wadjihundru wasimisho. Sha hayini Mkomori hayini pvahanu yadjo hatrondwa Azali. Ngamdjo ka ngapvo nusu wadjo handza ye wende zao. E Mkomori badili hondwa enshinu. Sha ndo uhara. Donc, si ngariparao Wakomori ukana wandru watsike wahara, ba pvanu harumwa ilmu nujumu, wandru wasoma ilmu nujumu, ngarendao harumwa ère de Verseau, yaani mabadilisho yahe dunia. Karina uka wasitse, yapvo ngo Wakomori narike tayari ye dunia hobadiliha rike mengoni mwa wandru wadjo dunga ye mabadilisho yahe dunia sha ritsike dingoni. Ba eka rifunya matso ngaridjo wamba, omba pvahanu ri ravuriziwa ngaridjo wamba no ngaridjo ukoza. Yapvo Wakomori naridjuhe pia ritsike wahara, ba ngaridjo ulisiwa ni Mwenyezi Mungu ngani djitihada wadjada, rende rabadilishe ntsi. Abdallah kadjadiwaziwa, karidjamdiwaza si wananyasi, wananyahe ngasi hule, owalo Komori walo yapvo ngwao wahara, sha ngariwamba kana mtsike wahara, wanu wa maopposants na mwende Komori, mwende mwashindane ndanyi ne mabani hanyu, Azali na wamba nde mabani hanyu, ni wandru watsonge mabaya, yanu pia nyi nde mwatsonge mabaya, yanu pia rihundrao, na mwende mwandise, apvo ngo sisi ridjo hamba ili mwabega na mshindane, ridje nkulie nkodo pvahanu ya idjo hundriha. Ngamretsile kalima mwananyasi mradjina, wabade kama wana suala ndzo nuzise. Marahaba mendji mwananyasi Shamsudini, sha kabla ya wandru wodjadja, ani, hama karitsina ye mazoea, ngwambao ukana leo ngarivumbuo Abdallah. Sha pvanu hama kapvatsi ya paro fa yentsi inu, hata yentsi pvao ya mfayi. Sha mwinyi wo mndru patriotique, ani wo mndru ikao ngodjitoleo heze haki za yentsi yahatru. Randzi ye maha mishashi yaho hata hundra pvasa inu, ndrongoo hindrini ndo yaparoisha, tarehi hindrini ndo yaparoisha ya mdzima mengoni mwa wandru ikao ndo wahuisha yentsi yahatru hata mpaka ndapvaha, ndo watowa ze damu zahao, hasibabu nde ntsi yahatru hata mpaka ndapvasa inu, ani mdayi hindrini, hau utukufu hindrini, hau beshelea hindrini, hau histoire hindrini yahe ntsi yahatru, e madhwamana wadjao, no wahadja, no wadjao, waparo tukuza wandru hama ndao. Fierté hindrini nde mndru adjuka ukaniyo, mndru adjuka unda fa sibabu nde ntsi, na hunu wala maraiya watsashiwao, rahama kwatsudjuwa ze faida zao mahala zilio. Udjuka ulezadje mwananyasi Shamwinyi? Mimi upande wahangu, mdjwamba ukana ngapvo wandru wawanilia ntsi kana, sha ndo ukana o Komori, kapvatsi katsina reconnaissance. Pvanu reconnaissance inu tsena yo udja ha malezi. Si ntsi ikayao karidjanikwa malezi ya watwaniya. C'est normal. Pvanu ngapvo wandru wawanilia ntsi waulawa wahafa, ngapvo wandru ikayao wafungwa maha waza mdjota exemple hama mze wahatru Mustafa Said Sheikh. Wono, wo mndru awana ne ma mercenaires ya ntsi ze taabu, ngapvo wandru wendji ikayao watorturewa ne ma mercenaires warende hazi rewe. Entsi ngwaona muo, ngwao yapvata. Sha inde mana ramba ukana, inde mana ramba ukana wandru wanu. Ngapvo daula ya kentsi. Inde mana ramba ukana wandru wanu, malgré tout izo wafanya, malgré tout namna watowa ze damu zahao, kwadja paro tukuziwa, ani kutsona kama ketsina faida, wa mndru dja Mustafa Said Sheikh dje mabani hahe, watowa ze damu zahao, hauwana ne makatili ya mawadjara, hauwana na ma mercenaires, hama kwa faida hao. Mwanama, djana pvakahidza leo zendrongoo nge zipvenu hao hapa. Ngapvo dharuba ya informatique na internet, wandru ngwaonao ezidjiriyo, ne wandru ngwa informewao ha haraka. Donc, c'est vrai que ngwadjiri négligence ya reconnaissance ya wandru wao, sha angalia sisi madja leo, tsi wandru ikao mathalani wandru wa Abdallah, hau wandru wa wandru mawatwaniya heli Rahima, heli Risana urionesa, bainge kweli wandru raha kwadjasiha ho ndziani pia, raha wandru shasiha le yapvo. Mais quand même, ngapvo reconnaissance na si ngaraamini ukana, eno wakati entsi yahatru idjo hundana na wandru wa za kweli, wandru wawanilia ntsi, il faut wareconnaissewa. Il faut même hata mafoto yahao ne madzina yahao yadokaziwa harumwa ze ministère, ngaraaminiyo, ngariteneo. Ngariteneo pour ces gens-là. Marahaba mendji. Mais malheureusement, ye esprit patriotique kaidjasomesiwa Wakomori, Wakomori si karidjasomesiwa, on n'a pas la patrie sur nous, donc en nous. Donc ça fait que, voilà, zendrongoo pia si tsoziona mafitsi. Tsoziona mafitsi, ridolida Mwenyezi Mungu yadje azibadilishe. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi Shamwinyi wadjamua waonesa ye fikra yahao. Feu au paradis, ces salauds ont mis le feu à mon paradis. Les salauds ont mis le au paradis. Journaliste, pyromane, politicien, mythomane. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, hama namna ikao rimwambiani yokana, mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Baraza masi wasira sana ndo bikwezi. Papa Arkadi, Paris. Na Papa Arkadi, ngodjo rinika fikira yaho, djumwa mada ikao ndo yarihantsi pvanu. Naam. Naam, endelea. Naam. Ngamdjo harumwa o upande wahe mwananyasi Abdallah Abdou Hassan, alwa. Aonesa ukaya Wakomori kwadja mdiwaza. Ngasi pvwadzima naye, ngari lilawe zikoze ikao ndo zimhundrao pvanu aliyo. Na ukaya rangu ndo siku yarengwa hata udjo hundra apvaha, sontsi piya rindji harimwa mswiba. Hauka ripvuziwa ni mndru zo wa mana, ripvuziwa ni zidjiri masiwani ritso zidjuwa. Apvo nge yapvo ngasi pvwadzima nayo pvanu ikao ndo yaliyo. Sha izo nandzo nirendze, nandzo nambe ndo ukaya, si wandru ro pvondze mana ikao leo wandru ngwaona uka mbwe seri mduwaza ndapvo yakaya ritulwa mundani. Karitsudjuwa henda harumwa ye maandamano yahatru. Raonesa ezikoza zahatru usoni mwe mwananyasi Abdallah Abdou Hassan. Wandru walo masiwani ngamsikitiho ndrongondro. Ukaya be ikao leo ngwatulwa mundani, be ikao leo eni yarongowa, yamba tsi djau, ngorengwa hafungwa, she tso lazimu waonese ebeya lahe mwananyasi, ikao ye uhenda harimwa ze media zinu harongowa, Razida, ilazimu waende washemelee, waonese wawe zikoza zahao, zahatru ne mwananyasi Abdallah Abdou Hassan. Sha ihakika wandru walo masiwani, ngariona uka hambwe se wadiwaza Abdallah Abdou Hassan. Papa Tchenko, apvo nge, ngopvumbu Abdallah, mimi, naam. Naam. Ngopvumbu, hama ngopvumbu Abdallah, eba ne ntsi hatru iparo isheleya ndopvi, hata leo ramba ukana Abdallah hadiwaziwa. Ndopvi yaparo fanya ntsi yahatru, yarende ntsi yahatru ndrongoo, ye ntsi yahatru yamwesheleya. Tsona kapvanu, linu ko pvala madjiri rao barini, hama nda pvala pvaho Wakomori ramba ukana, ho mndru rende Komori ndjema, ho mndru renda midji ndjema, ho mndru renda raya Mkomori ndjema, ani, hama nda zila fadhula za mpundra, ndru mtso katsina mba ndrongoo tso ndo tsoka, fadhula za mpundra nde masuzi bahi, ula wana nizo rwanao. Ndja ishi ndo makalima, sha ndo mimi, izo rambao, izo nandzo nuredjeze, ili uishiye ndro, hama hupvumbu Abdallah waeshe, sha izo randzo ridjuwe. Eba nu ndopvi, ye Mkomori yaparo fanya ntsi yahatru, randzi pvala hata na pvasa inu, ye Komori yaparo mrenda hindru. Hau yaparo djuwa eze ndjema arenda. Ndopvi, hata midjini hatru, yaparo rendwa ndjema ni mndru, ye mndru ola yadjuwa. Si Wakomori, si uzuya ukana, e yarenda nayi, wo nde mtukufu. E yadhulumu, wo nde mtukufu. Ye mwidzi, wo nde mtukufu. Hama rende ya ukana, rende yadje Wakomori, ndo amba fadhula za mpundra nde masuzi. Hama ho mndru renda Komori ndjema, ho mndru fasi babu nde ntsi yahe, iyo ngiyo hama nde mpundra ne midzo, ya ukana mndru renge mpundra, hairi hata iwaswili, sha pvala ze fadhula zahayo masuzi. Pvanu, ezilio zinu, ndo katsuda yazambe dje bo ba Nurdin, ukaya, ndrongoo kazitsi nyangu, osoni mwa mwasi, uhusiana neze habari ikao ndo zilo masiwani. Ama izo mimi nadjo, nidjo uonesa ndo ukaya, narileta wakati ridjitowe fidiya. Nera one idjo ka ombwa yavuke yavuke, si wandru rilo pvondze, parce que, eheli ze ndrongoo zilio pvondze, ngasi hunu ngarambao ukaya, na ngarikoza one zilo ho masiwani, apvo nge ikao lazimu, riyaone wandru ikao ndo walo pvondze ka, walo masiwani ka kweli ngarambilao na kweli, ridjuwe risihe, haukaya zionesiwa leo, ni mwananyasi Ubeidi, haonesa ye dhwamana mhuu wa opposition, mu mdjini ha ula ha Puchini, hende, harengwa hafungwa sha pvo ye dunia kamili mpaka aroha opposition, handjia harimwa yentsi, harengwa hafungwa. Apvo nge, uwo ndiye akaonesa dhwamana sisi, ngasi hunu, ngasi pvondze, si ndasi radja hunu ritsahe maesha, sha ndo wamba ongwa wandru wa siasa. Ye hunu wadje wakana zeri, wananyao tsa wa warengwa pia, na wadjuhe wasihe, hauka sisi risari ridje ngasi pvanu, Ngarangamilao pvanu mo tsodjusa zano zila Azali yazamba. Sha, ehe, yewo wadja pvanu wadje wambe wabanda watsambi. Marahaba mendji. Marahaba mendji, Papa Chenko, randzi ndayo waripara, ngarenga mwananyasi mdru adjina tsoyi, ili ridjo para chroniqueur wahatru, ribaye wo mpango. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Alaikum salam. Ngasi ndasi na ndopvi kwezi? Salama, ngasi ndasi na ndopvi kwezi? Ile, mwananyanyi Mzenge na Mvu. Ah, Mzenge na Mvu, she safari inu, hama mkinishe mze yadiwaziwa zila mvu zahe, djapvo Sambi yadiwaziwa, Salami, Muhammad Mwana, hama mdzadze Sabukia, Abdallah Abdou Hassani, hama wandru wadiso mdiwaza. Ngo amini kana ze mvu zaho izo maudu, wandru kwana uzidiwaza? Marahaba mwanama, she wandru mpango, sha pvanu, zo sohelewa. Pvanu kapvatsi mdru yadiwaziwa. Mana pvanu hayi mdru wanu, kasuwalulia mdru. Sha hayi mdru wanu, ngudjuwalilio hayi mwana wahahe, ne ntsi yahahe. Sha ngawabese wabihanyao mkate, kwatsudjuwa isho wapihao, kwatsudjuwa isho wabahuwao. Abdallah Abdou Hassan, eka hafungwa, hafungwa he haki yahe, ho udjihadi wahahe, no urume wahahe. Upande wa Assoumani, mimi ngamono kama we mdru ula rancune, parce que Ahmed Abdallah, Ali Swalihi hadja mfanyila kudeta, kadjamuwa hambahiza, Ahmed Abdallah djawa Ali Swalihi. Donc, ya Ahmed Abdallah kadjalipva Uzale. Azali Assoumani hadja mani Sambi, hadja renge Sambi hamfungu. Yapvo, zitsungu za ndaleo, inu ndrongoo zendo rangu hale zendao kasi wa Komori, ridjirende kasi karidje mara rero sika shukuri ya zambwani wa ngoji yapvo. Apvo ngizo nakandza nambe. Leo basi la mdru, kafulani ula ngufo bure, ula ngufo haki, basi utsi pia mbuda iyo ntsiyo, yawo kadjarumwa, katsina mdru ya mruma, kapvatsi mdru ya mpuse yende, sha yi mdru wanu kesa djushinda wa ntsi yahe. Yawo ndo pvanu mimi nakandza niwaswili, mdru atsi ndo amba kafulani, ka opposition na trende, ka opposition na kodi ngoni, pvanu kapvatsi opposition, hayi mdru wani ntsi yahe, mdru wani kesa djushinda kana ushinda na resi. Marahaba mendji mwananyasi pvwa djamu harumwa ye fikira yaho, yapvo nge wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM. Hapvanu ndo rikazao kifu wo mpango wahatru ikao ndo raka raubulia usiku wa leo inu, rika rinikiwa, omuda ranikiwa wisa ukaza kifu, apvo nge nde mana ikao ngarikam artimizio ompango wahatru pvanu, nasi ngaridjo mnikani miadi, insha Allahu Taala, yaukana usiku wa maudu, ngaridjo ka pvwadzima na mdzima miongoni mwa waongozi wahe yentsi yahatru, ili yadje yatalazuzu yaonese izo ikao ndo yafikirio djuu mwa masuala hama ndayanu. Apvo nge rikamwambiani ukana rika pvwadzima nanyi ili udjua na utalazuzu ile suala lahusiana na emwananyasi Abdallah Abdou Hassan yadjikubali yaparwa agwa. Hata mpaka ndapvo ze djamaa pia, salam. Eka, sandjo safarane, ngama, entsi ya siha, mbasi linde, nguna ripwenizo. Auka, entsi yahatru ngaijo, eka, sandjo mabiyanizo, wakati. Pvande wa ntsi, wewe pvande dju mwa ntsi, ngapvadjo wanshi uzi wanadamu, sha ntsu pvani uka ngwadjo wanshi kibinadamu. Apvo ndo pvanu, entsi djo uhondea. Emdru djo ihondesa wa indo, mdru djo kahu ivulizo ngamani endo. Wene kandi. Onsidaye. Ndedjo kahu mdru miliya ze nvu yake ntsi ngamani endo. Wene kandida, handzo hakentsi shehiri sha uraisi, ha nvu monsidaye. Ndedjo kahu mdru miliya ze nvu yake ntsi mbili. Wene kandida djo kandza hakentsi ha makri na widzi. Wene djo kahu msaidiya yakentsi ha makri no. Au, nyi wananyasi, namdje, ritsanganyihe, rikentsi pvadzi, rirendane. Haina mdru ngudjo henda, ehala uno maslaha, eka ngwandzo yende, sha narikentsi pvwafikiana. Ama ngamweshelezi zolo udjo kandza hakentsi heze nvu. Kauho dingoni wangalezi zapvili. Mdru atsike hama, ndendzi, esayo no le bakuli, ladje ndjizi. Katsike hama ndemzi. Mndru enda ndjia, hagamba zila zisiuha, toka anza kenzi hezo ngu. Kauhodi ngoni wangale zabiri.